Morning teenager nde zamuvuta toyimba Chris Brown. Chris Brown zochitika zake amakanga tichibakira chinandikana ndi mtima. Sachedwa ndewu nthawi zonse kuyambira kale lija tikuziwa anavutika kwambiri pang'onong'ono akanaluza career yake yonse atammenya Rihanna. Kalekale nthawi imene anali pa chibwezeti anali ana nthawi imeneyo koma zinamusokoneza kwambiri. Anapanga mwayi kunena kuti anakhanga twabwereramo wazitolera koma angakhala anazitolera sachedwa kuyambana ndi anthu. Nde anapezeka kuti mu February 2023 anapita ku London kumene anali ndi ma tour dates kumene amakayimba. Nde tsiku lina ananyamuka kupita ku club akuti ku Tape Club ya ku London. Atafika kumeneko kaya zinakhala bwanji akuti anapanga ataki music producer dzina lake Abraham Dia. Atanangomemba kummenya kutenga botolo kumuswera mmutu. Atagwa Abraham uyo anayamba kumponda. Atanamponda kwambiri mpakana anavulala ndithu kupita kuchipatala. Nde akuti ataki yo inali unprovoked. So nzoti ati sana muyambe atangofikira kuyamba kumpanga ataki munthu. Nde anapezeka kuti nthawi imene yoyo 2023 amayenera kuonekera ku polisi koma sanapite. Ata anamudikirira kafolo kamene muzo walephera lero ubwere tsiku lakuti sanapite. Ubwere tsiku lakuti sanapite mpaka kafolo osapita. Apolisi kuzangomva zoti wakwera private jet yake wapita wabwerera ku USA. Nde kuchoka nthawi imeneyo anali wanted man. Nangasi anapanga ngati kuti alibe nazo ntchito akhuzopanga zomwe akufuna kaya apolisi akumfuna ndili ndi private jet ndikakwera jet ndapita nzomwe anapanga. Nde padusa nthawi 2023 patha zaka ziwiri iye yomwina anayiwala kuti zinezo zinachitika. Nkupezeka kuti aliso ndi concert yake afuna akayimbe ku UK. Anachita seti ma tour dates yake kuti kuchoka June mpaka July. Matiketi yake amafika 300 pounds. Kunena kuti tour yake inalionena kuti akamaliza amayenera kupanga up to 50 million pounds. Nde nzonena kuti za ndalama zabwino ndithu kuti zinthu zatani zagwira nsewu. Amapanga ndalama anyway. Ndi Chris Brown ndi one of the top musicians pa dziko lapansi I would say. Amayimba, amavina, amabebetsa. Ndi munthu kuti anadalitsidwa ali ndi luso. Koma chabe kachikhalidwe kake kamene koko kunati wakhala ndithu ali ndi ka history kati timilandu tosadziwika bwino. Pakati apo anasumiridwa ndi mtsikana wina wake. Mtsikanayo anakumana naye kupate ya PDD. Nde mtsikanayo anapanga claim kuti anagwiriridwa ndi Chris Brown kumene koko. Koma milandu yo sinapite patali chifukwa choti kuti after pamene po Chris Brown anangotulusa ma message amene mtsikanayo amamutumizira kunena kuti yayi tikumaneso kumuchonderera kuti tikumane basi ndakusowa ndi ananena no munthu mukunena kuti ndamugwiririra ndi akundikakamira ifa chani. Ndi zinafoirisa mlandu onsewo zinathera pomwepo sizinapitirirenso. After pamenepo ndi pamene wapezeka kuti wapitaso ku UK. Anayiwala za milandu ya 2 years ago. Nde mulandu suwola komanso pajala mulondi loposa mphamvu. Nde Chris Brown anatera ku UK komwe amayenera kuimba koyamba ndi ku Co-op Manchester. Anali ku hotel ku The Lowry Hotel ku Manchester nkumene apezeka kuti awamanga. Ende kuti amange newspaper ya The Sun ndiyo mwe ayambisa matopotopo yakumbusa apolisi. Apolisi samalabada iwo achita kutani kuimba phone ku polisi kwauza kuti mesa Chris Brown amenya munthu mukamufuna wabwera anthu ali kwakuti mpamene apolisi anyamuka kukamtenga. Nde pa 13 May anapezeka kuti anapita mkoti mkoti ananena kuti anamukanira bail anampase bail. Ananena kuti ndi flight risk athawa akamusiya fatali ndi private jet. Mena anathawira poyamba paja lawyer yake ayesesa kupempha kuti yaisa athawa koma koti lakana amusiya kutiko ku prison. Ndese ndizoti prison yake ni nditi koma prison yayikulu mu Manchester imachedwa Strange Ways. Nde mwina ali ku Strange Ways iko nkonena kuti anenetsa kuti yayi chakudya amapereka chakudya katatu, amasankaso menu, amapereka breakfast cereal, amapereka nkaka, madzi okumwa alipo pafupi, komanso amaloledwa kupanga chakumwa chotentha kaya ndi tea kaya ndi coffee kafolo pa tsiku. Ampasa date linalokaonekera ku court pa 13 June. Sono si civil case yayi. Ikanakhala civil case akanangogwizana kuti ndimulipira ndalama zakuti munthu anamenyedwa yankhani yatha. Iyi akumuchaja ndi criminal case. Ndenga tili criminal ndi boma anonso pano zachokaso mmanja mwa munthu uyu amene anamenyedwa uja
ndi vuto lake ndililiro, vuto lake ndilimene lolo timva kuti zimuthera bwanji. Pakali pano akudikirira anthu akwiya amene anapereka ma 300 pounds kunena kuti akaonera chani concert, koma zonse zitengera pa 13 June chifukwa concert yake yoyamba imayenera kukhala pa 15 June nda ukaonekera ku court pa 13. Nenga tata ntuluse pa 13 po mwina apitiriza, koma otherwise ndi utawena kuabwezera anthu ndalama zawo kuti zioneke kuti mlandu upitirira bwanji. Komanso sana mmange yekha, ammanga ndi nzake wina amene analipo tsiku la ndeulo ndipo anathamanga pamene Chris Brown amamponda munthu ali pansi, iye anakathamanga kulowerera kuyamba kumponda nawo ndi amakangada kummenya anthu awiri munthuyo akuti dzina lake ndi rapper sonaiso akuti ndi Hoodie Baby, ndi anabwera nawo patowa ya Chris Brown yo amangira onse limodzi. Ndi timva kuti milandu yawoyo itha bwanji. Izo ndi za Chris Brown, mulandu suwola sizinayendedwa apa. Zikomo kwambiri.